au hadi hingke hanya hai khapangni takhuktei bukuk sono tagisa tinini video tinini video kha abo hingke Dumburo Lake hakabat Dumburo narka kunduo di sini kaisa luajimung bai rizakka Dumburo Amchaini Dumburo Lake ni tai rok mi phalnai tai chanai rok na arom nai rok no bagai kaisa nasik mung wansugoi sini RTT ni yam Rajesh Tripurani yakti Bakjakma nuka 200 nukungni lukurok no 200 nuka Bakjakma omo logono tai kaisa khajaka nuka salokung bataimung tiyo yakbai nuka salokung bataimung tiyo tigine rok tinai 1 lakh khaye Thangmani yapai tai second tigine rok no rijangnai 70,000 taka khaye yapai third tigine rok no rijangnai 50,000 taka khaye yapai omo bataimung no jung tisana bagai sangsorokya Dumburo Lake ni narikor kunjuo belekani khatungjak Amchaini Lukurok belekani gobang ma haisok baijak khapangni dakukte bukuk songnor nainaki je purukano berainani hingke Dumburo thangke narikor kunjuo thangti aro tongthai sathai tutai bebak no sep tongo tai manthogo samungni bagai tongnani bagai tai bebek no sep tongo AC tai fan therajak amo bono no purungnai Dumburo Lake bataimung nuka bataimungo belekani khatungjak nuka bataimungo tongo brirokni bukhago chwlarok simya brirokni tongo brirokgo bataikya bataimungo lukurok gobangma sirikjak lukurok gobangma tongthokjak tani bagai hingkai waisa busu obo haikeno Amchaini neta hanarok Amchaini neta ne hakabai thakjamung bai ajimung yak pholokmani bisingte tai disini naharmung tai ARD Fishery Department ni Rajesh Tripura ni naharmung tei sugyanu khumbo nuka bagmani ajimung yak pholokmani togulogino tai Amchaini nuka bataimung ithani bo khatungjak Amchaini Lukurok obo hingke singno abo boot manmani boot katalma mani haikaba nuka katalma mano tiyo suno trai kherika haikaba skari naikha onuka bo bahai saka boot salbai bo onuka bo tihabya onuka salkhoba nuka ta kisa kobo koto tat mujara choli tonai jati tonai bono sebano obahai hinsai kanarika test khari naikha belekane kaham obahai trai khetani rogo ajimu tati samung bisintibo sinbo tongthok manka hajamoni yaglo sang samungni bukhak thangnai kisisa dumuni samung rok bo bhai gal maise tong maisa balia amu ke bamana de tora second tong box basket tong dal tong fish tong budok at kore ta tong tong ke bamang bung samai yang tong sai tong na te bai bo sai Hello guys, maisa op muito comfortable Drone shot dong atau ke? Good. Thank you. Bye. Cinta percaya pengen ah. 2026 ni hangraite rogo judisi thana ningke room rok manai room belekane kam kintu room sekeng bare na booking khanya nanai sapta ba 15 दिन ni agirong no booking khanya nanai room hungkai available tongo room belekane kaham samung sathai AC fan belekane comfortable nong bagai kaham nai hambai